de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De moanne. It is nacht. De moanne stiet heech oan 'e loft. Sjoch, Sipke, seit Bear Boeloe. Dêr is de folle moanne. En oer in pear dagen is er sa rûn al net mear. Ja, ik sjoch it, Bear Boeloe. Wat in grut ljocht, hè? En it bliuwt nea gelyk. Earst is it in lyts streepke en nei in skoftke in soarte fan eike en dêrnei in moaie rûne bol. Ja. Hé? Wat is dat foar lûd? Hé, jonges, hoe is it no? It is Melle de Mol. Hé Melle, moai datst hjir ek bist. Ja, mei ús is it goed hear. En mei dy? Hast dy moaie wite rûne moanne al sjoen? Moanne? Moanne? No, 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 no'tst it seist, Bear Boeloe. De moanne. Alle kearen is er wer oars, hè? Mar moai! Ik sil dy fertelle, ik haw in broer dy't ek Van Mol hjit. Dy woe in kear de moanne hawwe. Kinst dy wol deaknipe, net? Hy woe de moanne nei ûnderen helje. Soks kin ommers noait. Nee, soks kin net. Mar ik soe him ek wol yn 'e hûs hawwe wolle, hear. Hey! Dêr is omke Willem ek al. Jawis, jonges. De moanne is moai. Ja, foaral ast op see bist, hè. Ja, want dan kinst sjen wêr'tst hinne moatst, no. Ja. Dêr snappe Sipke en Bear Boeloe net folle fan. Sipke sjocht noch eefkes nei de loft. Eins ek wol hiel dreech, hè? Om dy foar te stellen hoe grut de moanne is. Seit er sêft. En wêrom er nea itselde is. Kom, Sipke, ropt Bear Boeloe. We gean nei hûs en op bêd. Ja, ik kom deroan, jonges. Dag, moaie moanne. Flústeret er dan. Huningsnútsje bliuwt noch even sitten. Ho, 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 ho. Gûlt er súntsjes. Ho, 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 ho. En foar aanst lekker sliepe.